болған ек, бүгін жоқ белгі. Бір жан менің алдымнан.
шығар бұл Құдайдың жебегіні. Құрметті оқушымен соғыңыздар алдыңызда, Яңғы Зарапшанның оригинал қыз жібекпен. Ал ендеше, құрметті қонақтар, мен көп созбай, әдепке тозбай, бүгінгі қазынадай келіндеріңіздің новый, свежий, енесі, күлім апамызды ортаға шақырып, келініміздің бетін ашылайықшы.
барлықтарына осы жақсы бақыт болсын. Барлықтарына осындай той тілейміз. Той той боласа берсін. Мен қазір кетейін. Маңғыстаудан келген, Жаңаөзеннен келген, Құдай бергеннің көжесі мен асы оңдаспай. Мына екі жас бақыт болсын. Той той боласа берсін. Рахмет, тілектеріңіз қабыл болса, екі жас бақыт болсын, өмірлі шүбірлі болсын. Той сізге де жұсын болсын, оңдасын. Oh,
жүріп жатыр, неге менен сүйінші сұрамайсың? Ендеше осы екі жасты осы жағдайға жеткізген осы ата-аналарымыздан мың алғыс. Ендеше мен сіздердің рұқсаттарыңызбен бүгінгі тойымызға келіп отырған құдалардан жас жұбайларға және де қонақтарға ақ тілегі осы естігім келіп тұр. Алыңыз. Тойға келген қонақтар, мына тойда болсын, екі жас бақыт болсын, барға жаумысында. Тойда бала беріңіздер. Құрметті ағайлар, тойларыңыз құтты болсын, тойларыңыз тойға баса берсін. Осы тойға сүйінші орындарына екі жас бол, біз екі жастың көтерген шаңырақтарын бейін, босаған беріп болсын. Әрдайым үйлеріңізге тойға келейік, екі жақтың ауыз біршілігін берсін. Қошына өз семьяңа тағызғандай сыйлығым бар, соны тапсыруға ауысайын. Бәрекелді, сенің анаң алтын, менің анам алтын, қазынаның анасына қол соғай қалқым дақты. Құдашын сөйлейін ба? Келі ғой, әркенге ақтылегің болса. Ал, Құдай берген ана, бүгінгі жас жұбайларға ақтылегіңіз өзіңізден қалеген, Құдаларға деген. Құрметті, сестерім, бізіне отырған сүйеміз, балам талғат күйеттерінің қалынанын бас қосынан кесілген. Мен, Құдай ағыздағай, сіздерге да тойларыңыз құтты болсын, келген қадамдарын нұрға көрсін. Құмен ақынды сүйлімін барсын, тапсыра ұрсат үшін деп. Бәрекелі, Құдай берген ана сөйлемейімізді? Қолды ба? Бейді бермесеңізді, бігер оғанды беріп қойшысыз ба? Бәрекелі, ал Құдалардың кәнеге Құдалықтың рәсімін жасап, бір-бірімізге қарып түс бақыс бөлішкен. Майыз сұрылғанардың кәнеге Құда, шығарай!
жолдан сынап келет, қабарқам жоқ деп жылап келет, қайдағы жоқ күнді сұсылық деп, қайдағы жоқ деп жылап келет. Ал екінші бала сыйлап келеді құрметті қонақтар. Сен үшін подаркасын жинап келеді, сен алмайын десең де қинап келеді. Той үшін алтын уақытын қиып келеді, әйелдері шаштарын жиып келеді. Жүрек жарды лебізі болмаса да, тілегін аңдамандап қиып келеді. Ал енді ендеше құрметті қонақтар, сіздерден сұрайыншы, бүгінгі тойға сынап келдік пе, әлде сыйлап па? Олап шолап денсат болмай, топтап-топтап шақырғанда, екі жасын тойында екі сағат сөйлеп тұрмайсыздар. Осы шарттарға көнбейсіздер, келесі Құдай берген ағамыздың отбасындағы тойға келмейсіздер. Жай ғана қалжың ғой, неге шапалақ бермейсіздер? Ал ендеше бүгінгі тойымызға келіп, төрімізге тілек айтамын деп отқан бүгінгі қазына ағай келіндеріңіздің бір топ апа жезделері Жаннұр, Бекбол, Гүлнұр және де Сапаргүл, Ғалия дейді. Бүгінгі тойымызға келіп отырған Рахат, Қойсын, Қанат, Света, Гүлсім, Меңлігүл атты кісілерді тойдың төріне, Фируза Ахмет атты кісілерді тойдың төріне шақырамыз. Келіңіздер құрметті қонақтар.
кеңес ұлыға ақыл бұзина тексері тойындарына және де қазынадың ата әжелері Қожабай, Айтжан, Темірхан, Айткүл, Дауамай және де Дауамай тексіндер. Келіңіздер атып қолған сіздер. Ауғанбай ағамыз бастаған тойдың нағашылары қайда? Келіңіздер, Талғаттың нағашылары.
Алматы қаланың құлағына шалып қабыл болсын. Мұраттарыңызға біздің сый-сияпаттарды ойнап келіп тапсырайық.
жүректері талқан ұлдарыңызды бір қошып етсе оқпаймыз ба? Ал, бір, екі, ашса, екі, қалқа, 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 қ
Назерке, Нұрлан Мәншік, Ерлан Мақпалатық сілерді тойын түріне шақырамыз. Келіңіздер. Thank you.
Thank you.
Сергей, жіберші бір музика. Ben de
Thank you.
дайындауыңыздар. Ендеше бүгінгі тойымыздың төріне ақтілекіміз келді. Кенімықтан аттелетіп келген бүгінгі құдаларыңыз Ережеп Ай, Жаңа Гүл және де құдалары Нұралы, Айсыл, Зухра тіксіп отойын төріне жақырамыз. Келіңіздер! Келіңіздер, келіңіздер, бар ма? Және? Бар ма? Бір жүм, екі жүм, үш жүм, төрт жүм.
Ендеше қойып бастайықшы. Достар, шетке өтеміз. Інілер одан кейін, және де құдалар төрге қалады. Бажалар, інілерден кейін. Ізіміз очередьпен тұра берейік керек. Әй, билейтін адам сияқты тұрайық та. Билейтін адам сияқты. Бөлініп алайық екі жаққа. Бөлінейік, бөлінейік. Обязательно. Керемет билесеңіз береміз. Апа жезделер жағынан бір жүріп кетті әне. Қалғатын апа жезделер. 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 Алып кеңіз қарекен. Әйдің рахмет. Бөйліп тұрайықшы. Әйел кісілер неқа ер адамдар неқа адам десе. Төр бұрс. Қарекен сәсетті төрге жайғасамыз. Коллективтер жағынан бар. Қарекен. Әйдің бәрекен. Орнаға жайғасай кәрекен. Билемейтіндер орнан ашайды. Неше жүп болды айналайын ау? Барма, қырлар жаңа. Әткен, дайын ба? Қара, жұп-жұмыз тауылғамыз, маэстро өлем қоян. Там ашадай кереметтік билеміз, мен стоп дегенде, сол тұрған жерде қатамыз. Сізді қошан бая? Мен бірінші орын, екінші орын бермейм, халық дауыс бері сол үшін там ашадай отырай. Айтай жүрмен. Маэстро, дайын ба? Ап кет!
Тоқташ нашы. Ал кеттің маэстро дайын ба? Еше жоқ айналайын ба? Ешкім басып кеткен жоқ ба? Ал кеттің маэстро жіберші. You shot me, then you got me, and I'm like, damn, hit 'em, bang, bang. I said,
the satisfaction in your eyes. Bum-bum-bum. I loved you and I trusted you so well. So why you shot the sword and you shot me and you got me on my hands. Bum-bum-bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum-bum-bum. I'm looking at you and I'm asking why. Алла разы болсын, кенеге қалыңыздар. Алла бұйыңыздар, кенеге достар.
призын алып қалдым. Алда және приз болады біз сәттен жасты. Рахмет мен.
Thank you.
Üçüncü dilek dileyin, üç yüzüm benim aman bol, tek dildirge kırsın de. Törtüncü dilek dileyin, nağaçlar olsun kal, tört ayağın tek basal, tulpanlı tek deyin, bilsin de. Bizinci dilek dileyin, kaza olmay bes namaz, sajdege gelip sinsin de. Altıncı dilek dileyin, osa Huday Mergen ağamız ben, gülüm abkemiz, bağıttı ğımını kesin de. Jetinci dilek dileyin, jetesiz olmay o kızın, jet atasın bilsin de. Сегізінші тілек тілейін, сегізінші наурызда, аналар мейрамында, гүлім әркен бірсін, күлсін деп. Тоғызыншы тілек тілейін, тоғызыншы мамырда, жеңіс күнінде, осы алған келіндеріңіз, ол берзен тұлсын деп. Оныншы тілек тілейін, талқат пенен қазына, ақты ғымыр кешін деп. Ең соңғы тілек тілейін, осы тілекті айтып тұрған тамадаға, қонақтары аямай шамаларын ұрсын. Қалғаны келер, әзбеден ендіше құрметті қонақтар, сіздейік, біздейік, бір-бірімізді әздейік. Келесі тойда кездескенше, қош аман сау болыңыз.